Welcome back to MTFC TV. Joining us this time is Matt Wilcox's new manager, Paul Phillips. Paul, how does it feel to be about the manager? Great. Obviously been a bit of a whirlwind. Um got the job Friday late tea timeish. Um and then obviously with the events over Saturday's uh, obviously been a, been a whirlwind 48 72 hours whatever it's been and it's it, it, but it's good to be part of a good club, club I've always admired. Um and Hopefully, now we can get out this little rut that we're in and hopefully uh, push on. There's not many managers, well, I don't think there's any to my memory that have made the bridge over the A6 from Buxton to Matlock or vice versa. What was it that decided? Was there any trepidation in your mind about taking that or was it something that didn't figure for you, that rivalry? It didn't really figure. I know about it because obviously I've played in them, um, I've also managed in them. but for me it didn't really it didn't I just seen it as a, a good opportunity a, a, very good club a club unfortunately that's struggling at the moment and whenever you come out of management you know that you need someone else's misfortune is then your good fortune and unfortunately Steve Critic didn't quite get the uh, the results that the, the club wanted this season so it's up to me now to try and come in and get what we can out this season we're obviously in two cups we've got to make sure we're safe in the league and I've still got a lot of things to play for come this end of this season how did the how did you get in the job club about was it a case of you interviewing for the club or did the club approach you i spoke to uh dave reynolds on thursday uh obviously they knew myself from me um buxton days ashton days um so they asked me to send me cv in for me i thought to be perfectly honest it was probably too late looking at they were saying that they wanted to keep ca the candidate in place for the saturday game Um so I didn't think any more of it until I got invited for an interview on on Thursday met Dave Reynolds and Keith the secretary then got invited for a second interview Friday where I met Tom and um Dennis as well uh, and then got offered the job latter end of uh, Friday afternoon which was swiftly taken Now for those who aren't aware you are quite a storied playing career in the league leave le looking back and Doing my research for this interview, it's something like over 700 appearances as a goalkeeper. That was not just for one club. I played over, I think, 707 times through quite a few divisions for draws in, probably 80-odd games for Staley Bridge, um, 200 games for Ashton, I think it was. So it's, it's quite a lot of games, yeah. Don't, you, don't, I don't look that age, do I, But. No, you definitely know your apples, <laughs> that for sure. What was it, uh, moving from a player, obviously, a, a goalkeeper, In a role where you could oversee the whole of the pitch. What was it about it that made you want to take that step into management? I just felt like it was uh, its the next step. Your body can't always do what you want to do on the pitch. I've got my coaching badges, so the next step for anyone that wants to move into management is obviously being assistant manager. At the time, I, I, I became assistant manager at Ashton under Craig Robbo. Um, he couldn't do the job, so four weeks before it got thrust into the limelight, uh, and that's where it started. I think obviously a little bit of luck. We got in the playoffs a couple of times, three times I think it was. Unfortunately, we got beat on penalties, but it's the next step. It's the next step, the management side. No one ever tell you that it's as good as we're playing side. It's more stressful, I can assure you, but for me, it's the next step and to st stay in touch with football and, and, stay involved with football. I believe during my research that I saw why you were managing at Buxton, you donned the gloves. In, in emergency, is that something you still feel up to? No, I can 100% tell you now what we've done in any gloves. Um, I played for, I think it was in a Derbyshire Cup, to be honest, and we had a, a quite a big game on the Saturday, and the keeper had a bit of a knock. Um, so I went in there for a Derbyshire Cup game. We won, uh, so I went out and I went in, I went in note. So I'll, uh, I'll leave it at that for now. Now we'd be remiss not to talk about your backroom staff. You, you're keeping Mark Mullins on, you Sports Very Fit, <laughs> Steve Shuttleworth staying on as goalkeeping coach, but. A bit of a blank at the minute is the role of assistant. Is that something you're still looking for? Have you got anything sorted of with that yet? I will, I will. have. I've gone. Obviously, we're still speaking to people. Um, to be perfectly honest, when I sat down with the board, I wanted someone to come in as as a coach as well as a as a player that can sort of bridge that gap across the across to them. Uh, also, it gives me a chance of messages on the pitch, which I found quite well when I was playing. When Stephen Alfred was doing me, that it, worked really well. And so. I've I've got it down to two candidates, so I'm going to make a decision probably later tonight on that side but I'll bring in people that obviously you need to make sure we're bringing our position scouts and scouts that analyze stuff so I'll be bringing a team in that make sure that on the pitch that we go forward and we're well prepared for everything obviously recruitment's a massive thing as well so we need people looking at that all the time because obviously the world doesn't stand still the football world doesn't stand still so making sure we're bringing players in that are the right caliber. Are you somebody who likes to use all the latest equipment? Likes used to play track invests, vests, of course, and all that jazz. We did have him. We did have him. I think it does give us a give us a give us a head start. Um, obviously, I don't know. Obviously, we're not playing the game yet. I don't know realistically what we've got here, but it did help in the scenario of that. But for me, it's not necessarily that a necessity at this time. I think it's probably something that we look at. for the long term future I think at this time we've got to make sure that performances and results go hand in hand more than anything else. Now you, you mentioned player recruitment earlier, is there anybody on the <coughs> fringes of coming in or is it a matter of taking stock of what you have currently? I think it's hard again, obviously don't watch well on Saturday's events but looking at it, I didn't have a chance to have a look obviously the lads were taking the game Saturday well so I had a, had a, had a, look at lads, I know majority of them but I think we've got to give them the opportunities to stake the claim as well. would are in the position because of we've not performed, but maybe a new face, a new voice, new tactics. Maybe that'll sort of wake a few up and make them realise that one, they're playing for the futures at this football club, and secondly, it's it's a slippery slope. Once you come out somewhere, it's not always the case that you could pick a club up tomorrow. So they're playing for the futures. Would you be? Open and happy to say, if say a player at your former club in Buxton, in this case, wants to follow you and make that gap, is that something you would be prepared? Because there's not many players and managers who do make that gap. Is that? Yeah, I, th I, I think it's, I think it's well known in football. Sometimes you have players that maybe follow certain managers about. I think Steve had it. Other lads have it now. Where they, where they probably bring two or three players that know the philosophy, know how we want to play. know, the, know what they want in the dressing room and know the standards they demand on the pitch. So I'm never going to say never, but again, it's that back down to making sure we're recruiting the right way. I think for me, I've had probably five, six weeks out where, again, when I sat down with the chairman that we couldn't, uh, when you're in football, you don't get a chance to go and have a look at some people, have a look at players. So for that five, six weeks, I got myself out, did my own work, looked at players. So you've got to make sure that you do your homework and again we can't sit still on that that's why i feel that we need to people to come in and do that side and make sure we stay in front of the game i've noticed looking back at your cv you, after leaving buxton took an assistant manager's role you seem to constantly have been involved with football there's not many gaps where you've had time out from the game is that something it's, is it obviously a love for you being involved with the game yeah it is a love uh, obviously, excuse me. Sorry. It is it is a love for me. Uh, I think I think the problem. I think the problem we had. I think I was out four or five weeks before I came back in. Maybe six weeks before I come back in and took the assistant manager's role. Um, but it felt like six years to be perfectly honest. Because after two, three weeks, you start getting itchy feet. So I think it's, it's a love for the game. I think once you're away from it, you realise what you miss. We had a lot of pressures this year, unfortunately. at Buxton and learnt a lot. But the lucky thing for me this year was I got away with my family at Christmas. That I've never done while well. I've been a manager or a player. So that made me think about stuff, read up on stuff, speak to people, and hopefully make me a better manager. Now, I'm, I was reading as well, you speak to a lot of other managers in general. Is it is it a case of it's a hub of knowledge and you're always learning and always taking on board? Is there, a, is there somebody always at the other end of the phone for you? Yeah, obviously. I, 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 speak to a lot a lot of managers Liam Watson being probably the most recent uh, obviously he's done quite a lot with with Southport with Telford with other people just be, just to pick their brains because I'm a 41 year old you're never going to know everything about football you'll never know that to the day you die but for me again you're always learning but I think I learned more from the mistakes in the 14 games that I made this year than I probably did in the four playoffs that I've reached for different clubs over the over the last five years. So for me, it's about learning, about learning from your own mistakes first. But I think you can also pick people's brains that have been there and done it. Now, looking at your previous teams, you appear to play, you, you like two pacey wingers, and you, you like to be quite direct and attacking, but you also like to be strong at the back. Would you say that's a fair assessment? Yeah, I think, obviously, looking up the way Matt Loft obviously played and watching the clips, and I've watched them a couple of times this year. Um, I think obviously they've got a couple of wingers on, on the books. I do like to play that like that. Obviously for me again, you've got to be solid at back. I think it's a matter of what happens in both boxes at this level. I think you've got to be ruthless in one end and obviously throw your body on the line at the other. And I look at the results. I don't think I think we've had a 5-2 and a 4-1 apart from that. We've it's been quite close and we've got a decent defensive record. I think at the other end of pitch, obviously we'll have quite a look on, on Marcia. So people have now got to start shouldering the burden with him and, and start scoring goals. So, but the way I like to play is get, get out of teams. I think the, for me the best form of defence is attack. But it don't mean that you don't do your jobs at the other end of the pitch. Now I think a lot when you were announced as manager, and look, where <laughs> obviously I think you're local to Stockport. Is that correct? Yeah, not far. It's it's quite a trek from Stockport to here. So. is is that an issue for you or have you always been someone who's prepared to travel if needs be yeah i think i, th I thought I th traveling don't really concern me uh, to be perfectly honest it's a nice drive out as well i think uh, it, it relaxes you know, to be honest on the way up here but no it's uh, you look at the club and you look at the the people around the club and it's a, it's an ambitious club and i think it's probably battered below its averages over the last few years, and that's no disrespect to people that went before me. But I think it's a big club and it can kick on, and the facilities that they've got now is, is a club that can push on to the next level. So you always have that in your back of your mind, and there's not many clubs around the neck of our woods that can do that. So I think you've got to try and get the best opportunity for yourself. Now, outside of the football management, you're very much a family man, as we've seen on Twitter. I think when you were announced for a job, the, the Facebook feed showed a lot of people with the last name Phillips followed the club in one. It was sort of rush, so that it's obviously that's a big part of you. Who is, who do you support outside of football? Well, outside of non-league football. A Manchester United fan. I've always been, uh, grew up with them, go to the games when possible. Um, but yeah, I've always been a Manchester United fan. Obviously started football at, at playing for there till I was the age of uh, 16. So it's, it's been a big part of my life, and long may it continue. Not having very good time at the moment, but you've got to take the rough with the smooth. I've had seen a lot of uh, good times, so it's time to uh, sort of knuckle down now and take the bad times. But yeah, it's obviously going on about my family there. They're a massive part of what I do with football. I've always got their backing. They come to games when they can. Um, and I, I feel like when they're there and other people's partners or parents or wives are there, that you, you get a better close-knit feeling. We'd be remiss not to finish this interview without talking about the tragic passing <laughs> of Jordan Sinnott. Obviously, as a manager coming in, that's—I don't think it's something anybody expects to experience or has experienced. How, because uh, you were in contact with the lads, how were people faring? Obviously, with the tragic circumstances, I think it's been horrible for the lads. Obviously, we, we knew about five to one what the circumstances were on on Saturday. We had to inform the lads. We obviously waited to get together as a group, um, and it was. it was silent in the dressing room there's a lot of upset people who tell exactly what kind of what man he was and what kind of lad he was that how how highly he is it regarded you can see that now by the outpouring on social media and in the news and how people are rallying around his family I think for me that's what we've got to do as a whole now try and try and get as be as strong as possible for the lads in the club and strong enough for the, the lads his family so for me it's been it's been no one gives you the book on how to deal things like that i've never had to deal with it in my life never mind in football but like i say the lads hopefully we can be strong for his family we can hopefully win something this season and obviously contribute to say it's part of what jordan did as well big first game saturday now looking at it hard united i believe books of this season you played them twice one win and one loss is that correct, correct yeah yeah so going into it you you already know a lot about them are you already thinking what your team's going to be or is is that something that will come once you've appointed your assistant that you'll discuss that together no I've been working on it today to be honest I always work on it a week advance or in the week depending on what happens on, on a Thursday evening we're obviously giving the night off on Tuesday just to get over events as we just spoke about but I've already started planning for Saturdays. To make sure that we've got the right team going out against them. They're a good team. Probably had a bit of a a low spell. Beat Grantham Saturday. We had a report done on him on on Saturday. We had someone watch the game. So we'll do our own work. Know what they're about. We've got good players. Tom Pratt. We just signed a lad from Sheffield United. I can't remember his name, but pacey. Trying to you on the counter attack. Uh, and it'd be a tough game. It'd be a tough occasion. But hopefully we can uh, come out with it three points and show our respect to Jordan, as we hope we can do. Right, I think we'll finish things there. And um, once again congratulations on taking the helm with the Gladiators and I wish you the best of luck. Thank you. Thank you.